Kolorowa, zupełnie niemetalowa okładka, bardziej kojarząca się z reggae niż ciężkim graniem. Mimo to wskazuje na to, że muzyka będzie miała wiele barw i odcieni. A dzisiejszą płytą jest Soulfly Primitive. Soulfly zostaje założony w Phoenix w Arizonie w 1997 roku przez wokalistę i gitarzystę Maxa Cavalera po opuszczeniu jego macierzystej formacji, czyli brazylijskiej Sepultury w roku 1996. Atutem Primitive jest jego odmienność stylistyczna od innych wydawnictw sygnowanych nazwiskiem Cavalera. Zaproszeni goście, ciekawe wokale oraz przebojowe riffy tworzą ten bardzo fajny krążek. Zespół adaptuje różne style metalu wraz z muzyką etniczną i plemienną. W tamtym czasie Max zmagał się z wieloma problemami, jak śmierć pasierba czy przyjaciela Dana Wellsa. Chciał połączyć ideę ostrych dźwięków wraz z duchowością. O tym właśnie świadczy nazwa. Jak wyjaśniał, wiele plemion wierzy w to, że poprzez muzykę wywołuje się duchy przodków, które potem krążą wokół nas. W 1998 roku ukazuje się debiutancki album pod tytułem Soulfly, osiągając 79. miejsce na liście sprzedaży Billboard 200. W roku 2000 wychodzi kolejna płyta pod tytułem Primitive i jak do tej pory jest to największe komercyjne osiągnięcie zespołu, gdyż osiąga 32. miejsce na tej samej liście. I właśnie o tej płycie będzie dzisiejszy odcinek. Mimo że finansowo udał się zespołowi ten krążek, fani niezbyt przychylnie wtedy wypowiadali się na jego temat. A to, że za duży rozstrzał stylistyczny, a to, że prostackie teksty, a to, że za dużo nu metalu. A ja wam powiem, że Primitive od razu mi przypadł do gustu, właśnie dzięki temu spektrum muzycznemu i czerpaniu z wielu źródeł. Raz tu jest ostro, raz dają słuchaczowi odpocząć, zaraz znowu bardzo duchowo, czyli cała mieszanka nastrojów. Na płycie pojawia się wielu gości z różnych światów muzycznych, jak Corey Taylor ze Slipknota, Sean Lennon, syn wiadomo kogo, Chino Moreno z Deftones, czy Tom Araya ze Slayera i inni. Za produkcję był odpowiedzialny Toby Wright, znany ze współpracy z takimi kapelami jak Korn czy Alice in Chains. Brzmienie jest głębokie, z wyraźnie zarysowanym basem, jednak nie pozbawione swoistego brudu, które jest potrzebne metalowi i odmianom metalopodobnym. Jest tu również sporo eksperymentów z elektroniką, scratchami oraz tradycyjnymi instrumentami plemion brazylijskich. Jest ambient, hip-hop, mamy również klimaty reggae'owe, ale również dużo ciężkich gitar, do których przez lata przyzwyczaił nas Max. Utwory nie są jakoś zbytnio skomplikowane, z małą ilością solówek, co tworzy album przyswajalnym i bardzo chwytliwym. Na pewno główny rdzeń płyty jest osadzony w tym, co Cavalera stworzył z Sepulturą na Roots, a potem rozwinął na debiucie, dodając kilka ciekawych urozmaiceń. Na albumie wyraźne są kontrasty w budowie utworów. Często zwrotki są spokojniejsze, a refreny pełne energii. Takie coś zawsze mi smakuje. Gitary nastrojono nisko, brzmią ciężko i nu metalowo. Same utwory mają struktury zwrotka, refren, zwrotka, więc są to piosenki z mocą metalu. A nawet w jednym utworze usłyszycie soulowy głos kobiecy. Max na albumie brzmi świetnie, zarówno w momentach ostrzejszych, ten jego charakterystyczny krzyk, wrzaski, skandowanie, jak i w momentach spokojniejszych, tych plemienno-szamańskich. Teksty traktują o duchowości, polityce, o bólu człowieczeństwa oraz o byciu niezależnym. A najważniejsze, że nad całością unosi się ten duch brazylijskiej plemienności. To bardzo wzbogaca muzykę, jak i plejada zaproszonych gości. Każdy z nich wniósł coś od siebie, tworząc to niebanalne, nieszablonowe i bardzo ciekawe, różnorodne dzieło. Czas posłuchać tego różnorodnego albumu. Płytę rozpoczyna instrument brimbał, co brzmi trochę jak rozstrojona gitara akustyczna. Następnie Max odlicza uno, dos, tres, quattro i wchodzi ciężki riff wraz z towarzyszeniem etnicznych bębnów. Następnie zostajemy poczęstowani gradem gitar sypiących się na naszą głowę właściwego utworu Back to the Primitive, który mi osobiście kojarzy się trochę z Ratta Mahata Sepultury. Jest on bardzo energetyczny, wchodzi w głowę szczególnie refren. Max zaś ryczy: powrót do prymitywizmu, pieprzyć waszą politykę i inne bzdury. Mamy własne życie. Back to the primitive. Fuck all your politics. We got our life to live the way we want to be. Back to the primitive. Fuck all your politics. Who feels and knows it? And God will guide me. Pain jest jeszcze bardziej ostry niż poprzedni. Kroczący rytm pełen agresywnych wokali w towarzystwie muzyków Deftones oraz motoryczny riff powodują, że pięści same zaciskają się w nienawiści. W utworze jest miejsce dla syntezatorów, a szczególnie warte uwagi jest elektroniczne wyciszenie. Tekst mówi o bólu duszy spowodowanej zabójstwem.
Soulfly to piękny, ambientowo-etniczny numer z brzmieniami pianin, gitar, fletów, bębenków. Przenosi nas mentalnie do Puszczy Amazońskiej, abyśmy mogli sobie na własną rękę pobłądzić po jej nieznanych ostępach. Bardzo spokojny, relaksacyjny smaczek. Najbardziej nieoczywisty jest hip-hopowy In The Memory Of, w którym to przy dźwiękach brimbał oraz czegoś na modłę piłowania zostają rapowane kolejne wersy. Dobijamy do refrenu, który jest ostry, pełen ciężkich gitar i krzyczących wokali. Kawałek zdecydowanie różni się od całości, ale miało być różnorodnie i jest. Zresztą mówi o tym refren. Jesteśmy kim jesteśmy. Muzyczny kontrast. Catholics in confession and 5% is studying lessons. While the youth smoke Buddha for blessings. I hear you fuckers on vinyl praising false idols, claiming gods and dogs and other fraud titles. True rival. My recitals laced with the Bible. Life is just a time trial. I'm trying to make the final. Zobaczmy tradycyjnie okładkę i wkładkę. Na okładce w tonacji żółtej widzimy Feniksa wyłaniającego się z płomieni, w tle widzimy czerwone słońce. Ma to nawiązywać do rozłożonych rąk Maxa na tle słońca z debiutanckiego albumu. Okładka została stworzona przez Neville Garricka i jego 17-letniego syna Nestę. Inspiracją był rysunek stworzony przez Nestę w dzieciństwie. Pomysł został zaakceptowany i widzimy go teraz na okładce. Osobiście przypomina mi covery zespołów reggae, pewnie miało to nawiązywać do tego prymitywizmu dawnych kultur. Na górze logo zespołu, tytuł na boku. Wkładka jest pokaźna i kolorowa, zaczyna się stroną z informacjami o albumie, gdzie i kiedy płyta została nagrana, skład zespołu, używane instrumentarium, adresy do managementów i fanklubów i tym podobne. Dalej Fotomaxa w czerwieni. Na kolejnych rozkładówkach umieszczono teksty głównie na religijnych motywach, ale również na fotografiach muzyków biorących udział w nagraniach, a sporo ich. Dalej kolejne teksty głównie na ikonach starochrześcijańskich, na ostatniej wewnętrznej rozkładówce tony podziękowań od muzyków. Wkładkę zamyka żółta strona z twarzoskrzydłami i sentencją. Mordercy, każdy dzień spędzony na wolności jest tylko jednym dniem bliżej sądu. Kodeks milczenia został złamany. Na czarnej płycie CD wydrukowano żółtą, dobrze że nie czerwoną gwiazdę, a na niej logo Soulfly oraz tytuł albumu. Na dole logo wydawcy. Na stronie zamykającej pudełko, na tle ikony, Soulflyową czcionką wydrukowano tytuły utworów. Podano producentów i logotyp wydawcy. Na górze po lewej stronie jest informacja, że album jest dedykowany Bogu. Muzyka na albumie brzmi naturalnie i wcale się według mnie nie zestarzała. I tak samo teraz lubię jej słuchać z oryginalnej płyty CD, tak jak kiedyś z licencjonowanej kasety czy z oryginalnej podróby kupionej na stadionie. A teraz zapraszam do oglądania kolejnego odcinka. Cześć!